No Magita tööriista koolis oleme me tegelikult rääkinud kõik võimalikest tööriistadest ikka igasse otstarbesse, igasse aianurka. Neil erinevaid tööriistu jagub mitte ainult töökotta. Täna räägime sellist põnevast tööriistast nagu aku survepesur. Ehk siis survepesuri puhul me oleme harjunud sellega, et survepesuril on järel pikk voolik, mis on ühendatud kuskile veevõrku ja on järel pikk kaabel, mis on siis ühendatud kuskile vooluvõrku. Selleks, et siis oma autot, kõnniteed, majaseina, mida iganes sul vaja puhastada on, et seda siis puhastada saaks. Nüüd aku survepesur annab sellise vabaduse, et sul ei ole neid ühendusi tarvis. Sul on kõik olemas siin samas selles kastis. Ja mis see tähendab? See tähendab seda, et siia on pakitud aku survepesur. See on selline pisikene mugav tööriist. Siia sisse mahuvad sul ka akud. Akud saame kohe siia sisse pista. Nii, kahe akuga. Sest masinal võimsust on ja oleks vaja, et natuke aega kestaks ka. Lisaks sellele on sul kaasas voolik. Nagu ma ütlesin, siis ei ole vaja, et sul on ühendus veevõrguga. Piisab sellest, kui sul on lähedal mingisugune veeanum, olgu see siis vihmaveenõu või väike tiik. Paned selle filterotsaga vooliku aga sinna oma veekogusse ja survepesur võtab endale ise vee. Ehk siis survega trassi vett vaja ei ole. Ja loomulikult on siis olemas erinevad otsikud ja survepesu kaabel. Nüüd see konteiner ise võiks tunduda, et see on ainult asja ja tassimiseks, aga ei ole. No esiteks on ta väga mugav juba selle poolest, et tal on küljes käepide, ehk et sul on selline raske kandam, et sa ei pea seda käsitsi tõstma ja tassima, vaid sa saad seda järgi lohistada. Teine asi, mis selle konteineri puhul on märkimist väärt, on see, et tegelikuses on tegu veenõuga. See on seda, et kui sul ei ole selle koha peal, kus sa pesema hakkad ühtegi siis veekogu või veenõud, siis sa saad ära täita selle sama kasti veega, selle oma sinna pesemiskohta lohistada ja siit seest vett võtta. Ja seda teeme ka meie, sest et me oleme siin praegu tänaval sellises kohas, kus ei ole mingisugust ei vee ega voolu ühendust ja teeme kohe proovi, kas me saame siin natukene seda autot puhtamaks. Nõnda, täitsin selle veeanuma nüüd endal piisava koguse veega ära. Üks oluline asi, mis veel vajab ära märkimist, on see, et sellel kastil on veekindel tihend. See on seda, et kui ma kuskilt üle konarliku maa tulen ja sellega kõnnin, siis see vesi ei pressi igakult servadavalt välja, ei loksu maha, vaid see on ilusti siin sees kinni. Suure pesurile on siia kasti peale tehtud selline spetsiaalne koht, kus ta siis nii-öelda ka kinni püsib. Aga noh, see on kõik juba selline, et seda ei pea selliselt kasutama, aga see on lihtsalt mugav. Veeühendamiseks on kaasas nagu tegelikult ka kõikidel teistel survepesuritel selline väike filter, et kui nüüd siin veel mingit mustus siia sellesse torusse jõuab, siis see vähemalt on filtriga kaitsud, et see ei jõua survepesurisse. Loomulikult nagu makita tööriistadel peal on nupp, et ma saan vaadata, mis on see aku. Masinal on kaks erinevat survevõimsust, nii öelda nagu ikka kombeks, siis üks on kilpkonna märgiga ja teine on jänese märgiga. No nii, nüüd on meil masin töökorda seatud ja vaatame, kas ta natuke vett kalaseb. Survepesuril on kaasas kaks otsikut. Samamoodi nagu teistel survepesuritel on tavast kaks otsikut kaasas, et on see nii-öelda freesotsik, millega siis oleks võibolla mugavam teha selliseid raskesti puhastatavaid asju, võibolla majaseinad ja tänavakivid ja muud sellised objektid. Ja siis on selline klassikalisem survepesuotsik, kus saab ka seda juhalaius siis reguleerida. Mõned viimased olulised nüansid veel, näiteks see, et tegelikult, kuna tegu on sellise pisikese survepesuriga, siis siin on väga mugavad üleõla rihma aasad, et paned selle õla peale ja lähed teed töö ära seal, kus vaja, lased kohaliku veenõusse sisse vooliku ning kõik toimib. Nüüd töö lõpetamisel on veel väga mugav nüans, nimelt kui nüüd see
midagi jäi siia konteinerisse vett alles ka, siis noh, üks variant on hakata seda rasket konteinerit nüüd ümber valama. Teine variant on lihtsalt ära keerata selleks mõeldud kork ja üleliigne vesi voolab oma soodu minema. Nii et tundub, et selle masina puhul on kõige peale mõeldud mugav kaasaskantav pesur, mis sul enamuse töödega hakkama saab. Ma arvan, et mõtlege selle peale ja kui huvi pakub, siis minge uurige hästi varustatud Makita kauplustest.